Missugune au on teid intervjueerida, proua Kaja Kallas. Ma kuulsin, et kõikide õnneks te ei lähegi kunagi Eesti asjade ajamistest eemale, kuigi ainult 99% elanikest on sellest unistanud alati. Olete tõeline restardi supernaine, kes jälle tuhas tõuseb ja uuesti kõik jälle tuhaks põletab. Aitäh! Restart tähendab ju sama asja uuesti käivitamist, et selles suhtes, et kui midagi on kinni jooksnud, siis ei tähenda ju midagi uut, see tähendab täpselt sama asja ja uuesti käima tõmbamist. Ma ei tea, mida selle on mõeldud. Mina, kes teid küsitleb, esindan kogu Eesti rahvast ja teie puhul on tulnud ütlus või palve kogu Eesti rahva poolt, et palun puhake ka korra, ärge tehke midagi. See oleks kindel Eesti uus tõus. Kogu aeg on muutusi vaja, muutused on edasiviivad jõud selles mõttes, et nad paigalseis on tagasi minenud. Mõnikord on tunne, et see oleks nagu lõputu õudusunenägu kogu rahvale, kui teie huulilt tulevad uued ideed ja muutuste tuuled. Aga teie ei anna alla, sest head palka tahavad kõik saada. Oleles võitlus. Muutus on kindlasti vaja, aga niisama rapsida ka kindlasti ei tasu. See pidev ilus arengu jutt, kus te mainite, et on vaja pidevat liikumist õiges suunas, siis valitsuse statistika teie ajal näitab, et see on siis kindel allapoole liikumine. Kas te mõtlesite seda just? Kui vaadata seda, kus me oma arengus oleme, siis me oleme ikkagi arenenud ja väga õiges suunas. Aitab sellest õnne ja õnnetuse süüdlaste otsimistest. Palun lihtsalt öelge tulevatele põlvkondadele üks ilus ja geniaalne lause, et kõik järgmised Eesti noorte põlvkonnad saaksid olla uhked ja selle loosungi all elada. Kindlasti on ühiskonnas palju vinkeid ja probleeme, millega tuleb tegeleda. Kui te vaatate peeglisse, proua Kaja Kallas, mida te tunnete? Rääkige palun südamest. Nagu otsa vaadata, et midagi on ka läinud valesti. Eks poliitikud on ikka Eesti rahva lootus ja uhkus ja mida ka teie võiksite siis veel kord mainida käsi piiblile pannes, nagu pühalt ja vankumatult, mis jääks teie karjääri motoks ja võiks raidu graniiti. Aitäh, kuna te mõistate ainult lihtlauseid, siis kordan üle ja lugege mu huultelt. Maksud ei tõuse. Punkt. Oli liiga keeruline. Maksud ei tõuse. Punkt. Paneme julgelt hagu juurde ja äkki seda sama teemat veel tiibimalt lahti seletada, et äkki teie Siimu isa dünastia aususe printsiipe nagu võiksite veel paremini lahti meie jaoks muukida. Sõnad ja teod on kooskõlas kogu aeg nende uskumustega, mis on olnud. Veel kord, kõik see, mida ma olen rääkinud ennem selle skandaali puhkamist, räägin ka pärast ja vastavalt sellele ka tegutsen. Ja lõpetuseks öeldakse topelt ja kärise, seal kus on tuleb juurde ja võib-olla siis mõni ilus üüdlause Eesti esivanemate merekaldale kajama teie targast suust. Moraalsed hinnangud on täpselt samad, nagu olid varasemalt, on hiljem ka ja seda ma olen oma tegudega näidanud. Aitäh!